Facebook page ah khatvei hong mawk kik ing ei. Nunga laibu uh hoih mahmah cia kong tangko hi. The Forgiveness, Why Should I and How Can I ci. Tim Keller laibu hi na. A lai-a zong sharing partly ciang khen in ah, ka Facebook ah zong teng khin maw. Tu in ah, video khat, part khat ciang khat ta na, hong bawl sawm ing. Part one nai le mawhmaisakna hi na, South Africa te theologian minthang mahmah, Desmond Tutu in bang ci hiam cih leh mawhmaisakna lo in ah Africa te a ding in ah mailam lametna om lo hi ci in ah na gen maw. Tua ciang in ah Mate lian 18, a neu 21, 22 a pi dan ah mawhmaisakna tawh kisai Topa kiang a dot ciang in ah sagih mun sagih vei maisak un ci in ah Topa in dawng kik. Topa Jesu in ah, leitung vak laitak in ah hih mawhmaisakna tawh kisai pen thupi ngaihsut mahmah maw. The Lord's Prayer tawh vantung thungetna zong, nungzuite kiangah thunget zia ding a hilhna zong kote mawhna, midangte mawhna ka maisak mah munah kote mawhna hong maisak in ci in ah, Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah na hilh maw. Pi dan ah bang hang in ah tua dan Topa kiangah mi khat bangzah vei mawhna maisak ding ka hi uh hiam ci in ah dong mawk hiam. Judah te Talmud kici amau i Lai Siangtho sungah zong mi khat pen thum vei kan maisak ding hi lo ci sawnsawn. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah mi khat pen sagih mun sagih vei a tawntung a maisak ding hi ngiat Topa Jesu i zia. Mawhmaisakna pen haksa mahmah hi na, midang khat khialhna lian mahmah khat maisak ding haksa mahmah. Topa in lo thong ei mawhna zong hong kimaisak ding pen midang khat kiang panin maisakna i ngah ding hamsa gige. Tuate ngaihsun leng, Pasian in ah mihingte i mawhna pen hong maisak, hong mai het lo napi hangin ah Pasian i mawhnate hong maisak ci i ngaihsut tak ciang Pasian hong itna, hong hehpihna bangzah takin lian hiam ci in ah kimu thei. Bang hiam cih leh ei, a kikim mihing khat le khat zong pen i mawhnate kimaisak nuam het lo, maisak ding haksa kisa mahmah napi hangin ah, paubanna nei lo, mawhna khialhna nei, a siangtho, a holy Pasian in ah mihingte a kiuai, mihingte mawhna hong maisak cih mawk pen a lamdang mahmah hi. Tua hi in ah tua Pasian hong mawh maisakna, Jesu Khazih hangin hong maisakna liuliu hangin ah Pasian tawh a kizom kik thei. Bang hiam cih leh hih mawh maisakna sungah pen mi khat mawhna maisak ziau in ah, i kisiatna, i hong khialhna hangin ah kizom kik nuam lo, reconciliation om nuam lo cih pen mawh maisakna man taktak hi lo maw. Lai Siangtho hong hilh mawh maisakna hi a leh, mi khat Pasian in ah i mawhnate hong maisak bek tham lo in ah tua Jesu Khazih hangin ah amah tawh kilem kiksak, amah tangsuaksak kik, a gam luahza hong pia, tua pen mawh maisakna man taktak hi ci in ah, hih Tim Keller in ah limtakin ah hong hilh ciang maw. Tua hi in ah hih Christian forgiveness, Tapidaw te i mawhmaisakna tawh kisai i ngaih i et tak ciangin ah bang hiam cih leh thu nih om hi. Vertical le horizontal ci in ah hih Pasian kiang pan a mawhmaisakna ngah, i mawhnate kisik kik in ah Pasian i zat tak ciang Pasian i mawhnate maisak in, tua tungtawn in ah en horizontal in ah midangte i mawhna, mi khat ei tungah khial in ah ahih leh i mawhnate i maisak ding, tua pen Christian forgiveness hi ci in ah gen hi. Bang hiam cih leh Pasian kiang panin ah a kimaisak zo lo zah dong i mawhna a lian mahmahte Pasian in ah hong maisak ahih leh hih midang khat, i lawm gual khat i hong tatkhialhna mawhna pen maisak ding pen eima tavuan mawhpuak hi ci in ah gen hi. Tua pen i Khristian nuntakna i hihna taktak, thulaigil mahmah khat hi ci in ah hong gen hi. Mawhmaisakna thu i et tak ciangin ah tangthu a kimu khol lo. Bang hiam cih leh nidang hun lai in ah hih Hannah Arendt kici nu in ah mawhmaisakna tawh kisai thu pen hong pankhia, a thupitna hong theisak pen Nazareth khuami Jesu hi ci in ah na gen hi. Charles G. Criswell kici pa in ah mawhmaisakna tawh kisai a genna, tanglai Greek philosopher te in ah mawhmaisakna pen gamtat hoihna dan khat in ah a thupi ngaihsut loh lamdang ka sa hi ci in ah na gen hi. Tua hi in ah, mawhmaisakna pen tanglai khawng in ah na kithupi ngaihsut khol lo maw. Virtue khawng ah na kituat khol lo. Bang hiam cih leh tua hun lai in ah, thagum hatna hauh neih le lam kidem huai in ah, mi khat, tua dan honor, mi kiang pan a zahtakna i neih theihna ding thagum hatna neih le lam, za siamna pilnate siksan a status a kilam ahih tak ciangin ah midang khat kiangah mawh ing khial ing ci-a mawhna i va thum kei ding pen piang thei lo maw. Tua lo thung in ah midang khat pen mawhna i maisak dihdih na pen ahi thei lo thu hi. Aristotle in bang ci hiam cih leh, gamtat hoih mite in amau tungah khial mite maisak lo in ah muhdah ding hi zaw hi ci zen. Tua lo thung Greek mipilte, mihingte pen nam hihna, ngeina, tatzia le i hihnate ah manphatna kikim cih bang om thei lo, a sang om in a niam pen om ning ci lel maw. Hih Greek te i philosophy ahi leh, mihing laitak ah equality i cihte pen om lo, mihing pen a pawlkhatte a niam ngiat ngiat a piang, pawlkhatte a sang deuh a piang. Tua hi in ah, tuate i et tak ciangin ah, vai a mawh maisakna tua pen kikel ki mahmah ci ni. Ahi zongin Christianity, Christian biakna hong tun tak ciang hih mawh maisakna tawh kisai thu, a thugil pen hong kizel mahmah ci ni. Tangthu ah bang om hiam cih leh hih AD 300 ciangciang pen Christian Roman Empire sungah a kibawlsia mahmah pen Christian te hi in ah, ahi zongin ah tua Christian te pen tua hun sung mah nakpi takin ah khang uh hi. Tangthu kan siam Kenneth Scott Latourette kici pa in ah hih Christian te bang hangin ah tua zah tak khang hiam cih a dotna a dawn kikna bang hiam cih leh a bawlsiate tungah a thuk kik het lo hi ci-in a gen. Tua hun sungah Roman Empire hun sungin ah Christian te pen nakpi takin kibawlsia, kithat kei, ganhing buk sung kikoih a, mite i kimawl et bangin ah tira khawng a ki-en hi napi in ah hih Christian te in ah thuk kik ding sawm maisak zo ahih tak ciangin ah khang veve hi ci-in ah, tangthu siam Scott in ah na gelh maw. Tua ciangin ah hih lai mawh maisakna tawh kisai Lai Siangtho lui pian cilsuk panin leng zong kimusuk pah maw. Pawlkhatte in ah Lai Siangtho lai in ah Pasian pen tua bangin ah mawh maisak cih bang hi kei a ci zong om in, ahi zongin ah Lai Siangtho lui i et tak ciangin Adam le Eve te kiang panin ah Pasian in ah singgah le neng si ding hi uh teh ci napi si pah het lo hi. Khalam sihna, pumpi sih theihna gu bel thuak suk uh in ah, amau nupa kikal zong kizopna theite zong kidak ci ni. Ahi hangin ah Pasian hehpihna, lainatna hangin ah mawh maisakna Adam le Eve in ah Pasian kiang pan na ngah pah maw. Tak ciang Kain in zong Abel a thah zenzen hangin ah Pasian i thukhenna sangin ah Pasian i kiang pan ah mawh maisakna na ngah in ah Kain tungah ciaptehna khat na koih gige. Abel zong tua dan mah maw. Ama upna hangin midik na tang. Tua midik tanna in ah mawh maisakna ngah cihna hi. Mawh maisakna ngah lo in ah Pasian mai-ah midik kitang lo in maw, ahi zongin ah Abel in ah Pasian mai-ah mawh maina, Pasian kiang pan mawh maina ngah ahih tak ciangin ah midik na tang hi ci-in ah gen hi. Lai Siangtho Thak sungah zong mawh maisakna thu vive tawh kidim in ah, mawh maisakna pen a kithalawh cih hi lo in ah, hehpihna pan a hong luang hi a, letsong maw. Ei thalawh zawh thu tawh kingah hi zenzen lo. Gen leh ken mi khat tungah a khial in ah, tua pai lungkimna ka gamtat zawhna mawh maina a ngah ding hi zenzen lo in ah, amah hong hehpih leh, amah hong lainat leh, ka gamtat khiat, ka tatkhiatna, ka sinsiatna, ka mawhnate hong maisak. Tua hi in ah, tua mah Pasian kiang pan i ngah mawh maina zong pen ei gamtat hoih man hi lo, i pilsiam man hi zenzen lo, Pasian amah hong hehpihna, hong itna liuliu tawh i mawhna hong maisak. Tua pen mawh maisakna hi. Tua gentehna in ah, sum kilo leitawi khat a kimaisak ciangin a leitawi pan a leitawi sumte ngah kik bang maisakna hi. Tua in bang hiam cih leh, mawh maisakna ah pen a maisak pa in ah, a sup lawh ding teng aman sum lawh. Sum kilo leitawi bang gentehna ken sum leitawi in ah, ka sum leitawi na pa in ah, na sum leitawi teng loh nawn kei uh ci-in hong maisak. Tua maisakna kei sum bak teng khempeuh ka piak ding khempeuh amah a sum suak maw. Tua pen maisakna. Hi in ah lungdamna thubute leng zong pen Topa Jesu in ah mawh maisakna tawh kisai tangkona tawh kipan in ah tua mah tawh na khum maw, singlamteh tungah Topa Jesu in si in ah bang ci, Pa aw, hih mite in ah bang bawl hiam cih thei lo, amaute mawhna na maisak in. Bang zah pen Topa Jesu a nuntakna kibawlsiat hi mah ta se, tua bawlsiate zong pen Pasian kiang panin ah mawh maisakna kisam uh ahih tak ciangin ah Topa Jesu in amau ading zong thu na kisak in ah, Pa aw, hihte in ah a bawl uh, a sep uh thei lo hi, amaute mawhna na maisak in ci-in ah na gen hi. Tua hi tak ciangin Lai Siangtho thak ah zong Topa Jesu in ama i nasepna ministry hong kipat a kipan mawhmaisakna thu mang tangko hi. A sih dong simnate tungah mawhmaisakna, amah a that a bawlsia mite in mawhmaisakna ngah nading Pa Pasian kiangah thumna neihsak ahih manin ah, ama i ministry kipat a kipan mawhmaisakna thu tawh kipan a sih singlamteh dong, a sih dong mawhmaisakna thu mah tawh kikhum hi. Tua hi in ah mawhmaisakna tawh kisai in ah eite in ah Pasian kiang panin ah mawhmaisakna ngah khin i hih in ah ei mihingte zong khat le khat pen i mawhnate kimaisak ding, i hanciam ding, tua pen ei Khristiante i mawhpuak i hihna taktak hi ci in ah gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh i biak Pasian in ah eite zong i mawhna hong maisak ahih leh en zong amah bangin a nungta, amah nungzui, eite in ah ei tung hong khialte i mawhna, i mawhna i maisak ding pen ei mawhpuak khat hi. Tua in ah kha tawh kidimna khat hi ci in ah tua a phattuamna tua teng gen nuam ing ei. A phattuam le hun khat ciang zom kik ni. Lungdam ei.